Mongol Kro lapen Maloni Killingpi atum asopo Longkiri Kro arta 18 hem pen barjui nithom kechok non anta hem nangcheleledet. Pinpur ponme Diphu Gitashram Rongmili Joshua Ingti arong amekar Mongol Kro lapen Maloni Killingpi atum asopo Longkiri Kro arta 18 alangli pesar ahem Longsing Ingti lapen Kasang Killingpi atum ahem Suajan Golaghat District along lo kacharlidun amen pen dodunlo. Lapente apisar atum sitame pacharlidun bonta Longkiri Kro abang 18 arni kangsam hem pen barjui nonpu arni anta hem nangcheleledet amat api apo adon arap atum kachiripik an kemathak isung dolo. Lapu a-oso Longkiri abang sitame apisar atum aphan sitame lapu dampu kethan tekang kedet pen ajok kemanghu prong asonsi dolo. Lasi madu le Longkiri aphan theklok abang aling sitame pachiniji aphan api apo atum choningri ponlo. Kehumri nangji a-mobile number lake 7638044274. Pujalo. A-oso abang. Nangli sopo konat kebidun pensi kangbo-iklo ne? Ha apisar hem Bitor Songjan pensi kave tanglo. Bitor Songjan? Bitor Lake Songjan. Kopun athulo ne? Lapu Nagaland border lo. Nagaland Dimapur border. Road nalo. Dimapur nalo. Bitor Songjan Nagaland border. Si apisar hem si kebidun, kecharli kebidun jale he. Amat ke apisar atum aphanta chethan kangkedet, hong apisar atum ta agom avedetlo, ma ajo pensi avedet a-oso abang. Amat ke chiri lap ta chetheklongledetlo. A-oso amen lapen akur nangli nangpachiniji ma? A-oso amen abang ke Longkiri Kro ke. Longkiri Kro. Oh, anke a-oso arta abang ke 18 years lo. Asor na asor lo ni nanglitum? Asor binong nelitum ke Howraghat. Howraghat. Anke non kedo abang ke dak Diphu Gitashram Rongmali. Hala, anke a-oso aphan pacharlidun abang ke ha Nagaland apisar hem he, hem Nagaland border lo. Bitor Songjan. Alangtum pen kopine nangpachini mek ason do ma? First pen ta pachini mek ke ajat ta ave ta ho, apisar atum nangthan ke ajat aning ke-oi, aning keduk, ata ajat ta ave ta ho, apisar atum nangthan ke. Ko-an bang arta pleng-iklo ne nangli sopo ke? Pining an 18 years lo. 18 years. Oh, pining an. Ajirpo hem ta lason kiri damdunlo ma, mane ri dam-ik laplo na, hok ta ajirpo atum jirpi o jirpi anta ba nelitum puriar anta chiri laplo. Theksi theklongledetlo pu hala ajat akhobor ta longle. Tangte laso mane apor pen nangli a-oso aphan kopi choningri ingtung ne? Mane neli choningri ingtung abang ke mane vang nangpo pu jalo, hem nangchele nangpo ajat pen non ta pu jalo, a-oso abang ne chetheklong nangpo pu jalo. Mane a-oso abang mane nelitum abang ke thilot sitame adet budi an le chetheklong anta chok pu jalo he. Ba lake le lason le kali sitame reng-ak sitame mane nahok le sitame hem nangchele nangpo pu jalo. Ka-oso ta kethe-o kalidet lang mati. 18 years ke ko-ansi thepo mati. 18, 18 bo. 18 years. Amatsi la mane kechoningri kangtung abang a-oso abang nanglitum nangri pithekji ma pu jalo jo kechoningri pu abang jo. Atum aphan pachinidun ingtung lo na? Mane neli sopo chetheklong-ik-edet ti pini pen an.